sjáuði alla hérna svona. Hér eru við. Jæja, mér langar allavega til þess að byrja og þakka Ljóstækni Félagi Íslands. Þann heiður að fá að opna þetta málfengi dag. Og byrja á að beina augum okkur að þessu fyrirbæri hér sem þið hafið væntanlega öll heyrt sem að látið ykkur ljós varða. Þið vitið kannski að Sameinuðu þjóðirnar hafa lýst árið 2015 sem ár ljóssins. Og stofnuð þeirra í mennta, vísinda og menningamálum sem betur þekkt sem UNESCO mun væntanlega eins og endranær sjá til þess en það hefur það markmið að stuðla friði og ekki gegnum menntun og upplýsingu og það að Sameinuðu þjóðirnar hafi beint sjónum sínum sérstaklega ljósi á okkar tímum hlýtur að vekja athygli okkar að því eða beina athygli okkar að því hvað ljós hefur sérstaka getu og hvert hlutverk ljóssins nú sem endranær er gríðarlega mikilvægt í nútíma samhengi. Og það því þýðandi vettvangur held ég frekar en nokkru sinnum áður enda ljósið eitt grunntæki valdbindingar og öryggis fyrir hverja mannesku hér á jörðinni bæði í eiginlegri og huglegri merkingu. Mér langar því að byrja þannig fyrirlestur á smá viðvörun. Þessi fyrirlestur mun fjalla ljós og vald þess. Og kannski á endanum hvernig þið, frekar en og meira en margir aðrir, hafið í hendi ykkar þetta valdatæki Guðs. En við skulum byrja á Guði. Í upphafi skapaði Guð himinn og jörð. Jörðin var þá auð og tóm, segir í Biblíunni. Myrkur grúði yfir djúpinu, en andi Guðs sveif yfir vötnunum. Þá sagði Guð, verði ljós. Og það var ljós. Guð sá að ljósið var gott og Guð greindi ljósið frá myrkrinu. Guð nefndi ljósið dag en myrkrið nótt. Það var kvöld og það var morgun, hinn fyrsti dagur. Það var kvöld og það var morgun, hinn þriði dagur. Þá sagði Guð, verði ljós á hvelfingu himins til þess að greina dag frá nóttu. Þau skulu vera tákn til þess að marka tíðir, daga og ár og þau skulu vera ljóskjáðar á festingu himins til þess að bera jörðinni birtu. Og það var svo. Guð gerði tvö stóru ljósin, stærra ljósi til að ráða degi og minna ljósi til að ráða nóttu og einnig stjörnurnar. Og Guð setti þau á festingu himinsins til þess að bera jörðinni birtu og ráða degi og nóttu og til að greina ljós frá myrkri. Og Guð sá að það var gott. Það var kvöld og það var morgun hinn fjórði dagur. Svona lýst Biblían sköpun alheimsins eins og við þekkjum hann og það má segja að mennskan hafi allatíð snúist einhverju leiti sem sagt aðskilnaður mannsins frá dýrunum hefur að mörgu leiti snúist að því að ná valdi á þessu tæki Guðs ljósinu fyrst með eldinum náttúrulega og síðan með því að ná á einhvern nátt að beisla stýra og dreifa birtunni og ljósinu fyrst náttúrulega eins og komin að með eldinum, varðeldinum sem síðan verður að einhverju liti grunnur samfélagsmyndunar væntanlega út frá því öryggi sem að eldinum veitir og síðan sjáum við ljóskerið sem öryggistæki í gegnum alla söguna í mismunandi birtingarmyndum bæði á forsendum einstaklingsins, á heimilunum en ekki síður til lands og sjávar vítar og svo framvegis. Það sem mjög áhugavert að flest trúabrögð eða flest svona hugmyndakerfi hafa frumefnin fjögur einhverju leiti inn í sínu lýsingu sem sagt jörð, vatn, loft og eld en flest lýsa ljósinu sem einhverju fimmta fyrirbæri þegar náttúrulega ég tala eterinn þar að segja að ljósagnirna sé ekki endilega af eðli eldsins sem slíks heldur sé hreinlega einhvers konar fimmta hérna fyrirbæri ljósagnir eða ljósindi sem svífa í loftinu hjá okkur hérna í raukríkinu í Vesturlöndum en líka á Austurlöndum að þá verður sem sagt ljósið einhvers konar tenging einhvers konar
þröskuldur yfir í handanheima, yfir í hið guðlega og yfir skilvillega. Prómóþeus í grískri hérna goðafræði, hann var svo elskulegur að fara til Heliósar með kyndil og stela loga af hérna sól Heliósar til þess að færa mönnum þekkingu og það má segja að þar birtist kannski fyrst svona rökkerfishugsun þekkingakerfi það sem sagt eins og segja annars vegar að ná tökum á því hvernig við búum til hérna ljósið en ekki síður að nota ljósið til þess að ná tökum á heiminum. Lengi vel voru nefnilega stóru náttúrufyrirbærin, sjór, eyðmörk, ís sem gerði það verkum að manninum voru ásköpuð þau örlög að vera hirðingjar eða flakkarar og það eru raunin ekki fyrir en að fólk fer að búa saman í samfélögum sem gerði það verkum að við krefjumst enn meiri stjórnar á heiminum okkur umhverfi en áður þar sé að hinn er náttúrulegu hringrythmar í lífsins þeir hérna henta okkur ekki nógu vel sem öryggistæki og við förum að reyna svona að slétta úr þeim og gera það á línulega, við förum að reyna að safna okkur saman í borgríki, við förum að reyna að dreifa auðlindum okkar, safna þeim til vetrarins, eiga forða, selja og eftir því sem að þessi mennska gerð, samfélagsins, pólísið, er oft talað borgríkið, þróast, þá verður þörfin að komast yfir útöfin sterkar og sterkari og hvatinn því sterkar og sterkari að ná einhvers konar valdi yfir þessu fyrirbæri. Nú, Evklíð, ef við tala evklíska hérna rúmfræði, sem eru þetta grunnur nokkar rúmfræði dag, Evklíð hafði fyrir löngu og fyrir Krist hérna búið til einhvers konar grunn tengingar fyrir þessa mælingar. En eftir því sem að líður á miðaldir, þá hérna beina fleiri vísindamenn, hér eru það egypski vísindamenn sem þetta er oftast talin hérna svona fyrsti nútíma vísindamaðurinn Ibn al-Haytham, byrjar hann að nota sem sagt optíkina, ljósið og sólina til þess að kortleggja umhverfi sitt. Hann kortlagði líka með nokkuð miklum hérna, mikilli nákvæmni áhugaverið fyrirbæri eins og til dæmis það að það veri ekki þetta við erum að tala sko held ég á 9. öld eftir Kristreindar. Hann gerir sér til dæmis grein fyrir því að ljós og litir geta ekki blandast í lofti og bjóð til mjög svona frumstæða útgáfu á kameru obskúru til þess að sanna þetta. Þannig að í gegnum aldirnar höfum við verið á fullri ferði að reyna að nota ljósi til þess að ná hérna stjórn og valda á heiminum okkar og það gerum við endanum með því að nota ljósasjóið sem við þekkjum öll upp í himninum, stjörnunda sjálfa, stjörnumerkin og hreinlega verpa þeim eins og ljóspunktum í hnitakerfi niður á jörðina og tekna þaðan upp hið evklíska hnitakerfi sem við þekkjum nú í dag. Og það er náttúrulega mjög áhugavert að jafnvel kúlunni lýsum við sem evklísku hérna, hvað þið segja, svona ferhyndu kassalega hnitakerfi með hérna með lengdar og breytabögum. En þessi gerð hefur alveg gríðarlega mikil áhrif á allt okkar borgarsamfélag og geta okkar til að taka sem hringriðma náttúrunnar og náa þeim völdum og strekkja þau út í það sem verður seinna iðnbyltingin, sem verður seinna hérna, markaðurinn, dreifing á milli landa af auðafum, vinnuafli og svo framvegis. En allt byggist þetta á ljósun, allt byggist þetta á því að taka ljós beina því niður ljós sem að stjörnum þeir sendu fyrir þúsundum, hundruðum eða miljónum ára til okkar og verpaði niður á umhverfi okkar. Þetta verður náttúrulega grunnurinn að svona þessari nútíma rökrænu og við hérna eftir sem líður á miðaldir og fram á hérna svokallega endurreisn þá verðum við hérna skarpar og skarpari því að búa okkur til tæknileg diagramm eða tæknileg líkuna því hvernig heimurinn er skrúfaði saman. Og skilningur okkar á ljósinu og umhverfinu verður áfram miðlægur hvað það verðar.
Och vi sjáum líka hvernig valdið fer að kenna sig við ljósið. Lúðvík 14. Sólarkonungur, Friðrik annar sem var Prússlandskeisari og vildi fyrst og fremst sem sagt tengja sína vald, hvað ég segja, sína valddreifingu við ljósið sem slíkt. Því það ekki kannski að Versalahöllin, hún var hreinlega og þetta var talsvægt hérna, hvað ég segja, hérna, þótti talsvægt magna á þeim tíma en hún öll hönnu þannig að sólin eltir Lóðvík allan daginn, þannig að hans ferðalagi gegnum daginn alltaf líst á optimalt hátt á sólinni. Og við sjáum þessa stefnu hámarkast í því að maðurinn telur sig hinn endurreisti maður, allt hérna fyrir einstaklingurinn að birtast í samfélaginu, ekki bara sem sko fulltrúi lénsveldis konungur eða einhvers konar sko einingi vinnuafli heldur einstaklingurinn fyrir að birtast. Við fyrir að sjá ekki bara iðnbyltingar heldur líka samfélagslega byltingar, byltingarnar í Frakklandi sem að sprengja síðan upp hið gamla kerfi. Manneskjan sem stak hefur náð valdi á lífi sinu og verður þar með til og í framhaldinu þá verður viðfangsefni hennar lýðræðið og lýðræðið alveg sannarlega byggt að mjög miklu leiti á þessari áframhaldandi hérna samningaviðræðu manns og ljós eða manns og náttúru. Og maðurinn sem stendur þannig á klettinum, hann þarf ekki svo mikið ákvið að halda, hann bara svolítið með þetta, hann kann að reikna þetta út. Hér birtist hinn rökræni maður, akademíunnar byrja að birtast og vaxa og þessi gríðalega áhersla okkar á þessa línulegu tegund þekkingar, rökrænuna, útreiknanleikan, skipulagsleikan verður í algleymingi og já. Ég vil ekki segja að hún sé það enn að einhverju leiti. Aftur í gegnum þennan tíma sjáum við sko, við sjáum algjörlega magnaðan vilja fólks til þess og svo öfgakendan og svo mikil mennsku brjálæðislegan. Reyndar voru þessar byggingar ekki þekktar, ég veit ekki hvort þið þekkið, en þetta eftir hérna hinn útopíska arkitekt franska Boulez sem fenginn hérna til þess að teikna upp minnismerki fyrir Newton. Og þið sjáum litlu fústina þarna næst, hægra megin, þetta sem sagt hópur af fólki, en þið geta aðeins gert ykkur grein fyrir skalanum, en þetta minnismerki fjallaði sem sagt það að ná þvílíkum tökum á hérna náttúruöflunum á daginn, væri algjört myrkur inn í þessari kúlu og það veri einst bara rétt svona kamera, obskúrulegir, litlir hérna geisla sem næði inn sem að teiknuðu einhvers konar tungl og stjörnur á festinguna, en á nóttunni væri þessi gríðastóri sólglópur kveiktur, eða sem sagt væri kveikt á honum og hann lýst upp sem að degi væri. Og nákvæmlega sama svona miðlega dreifing ljóssins og valdsins fer að birtast líka í manngerðu umhverfi. Við förum að sjá fyrirbæri eins og panoptikon, þar að segja það sem mennirnir fara að reyna að hafa eftirlit hver með öðrum, bæði í hérna versmiðunum en ekki síður í fangelsum, þar sem til þess að spara auðlindir, þannig að vill fólk fara að selja auðlindirna sína frekar heldur en að vera að splæsa þeim einhverja fanga og einhver leiðindapakk, þannig að við sjáum hvernig í krafti birtunar, í krafti þess að hugsa út frá hérna þessum svona leiðum ljósins, að þá förum við líka að ná gríðar miklu valdi hvert á öðru í gegnum eftirlit. Og í gegnum skipulag, þetta er frægt svona útopíst hönnunarverkefni Claude Nicolas Ledoux sem var einmitt líka franskur svona útopískur hönnuður. Þetta var saltvesmiða sem var hönnuð sem svona svolítið eins og nútíma Garðaborg, þarna var allt, þarna gátu hérna verkamennirnir búið úti í geislunum og komið síðan til vinnu inn í kjarnan. Þarna var kirkja, þarna var matastaður, ég held að það meira sem verið ástarsetur sem fólk gátu að fara hérna á kvöldin og njóta ásta. En það sem gerist er að eftir því sem við lýsum meira hvort annað upp í þessari hérna
þessari ásækni okkar í að hafa eftirlit hvert með öðru, að þá fara allar okkar skuggahliðar, allir sjúkdómar, allar svona ljótari áskoranir samfélagsins auðvitað, hægt og rólega, þeim svona sópað út í rökkrið á jaðrinum. Og rökkrið fer að verða svona auðvitað staður þar sem að allar okkar stóru siðferðisáskoranir eiga heima. Og það sem svo magnað í því samhengi að vera kennsl á að myrkrið og birtan er ekki jafnt andstæðupar. Þvert á móti. Myrkrið er fullt. Myrkrið er alltaf fullt af öllum möguleikum. Þess vegna fóbían heima í myrkrinu, þess vegna alltaf vonda heima í myrkrinu, því myrkrið er alltaf fullt af möguleikum. Það er eðli myrkursins. Það sem að birtan eðlimálsins samkvæmt er einhver liti tóm. Leið og sólin hefur komið, þá ekkert eftir fyrir ímyndunaraflið við höfum séð þetta allt, við getum skipulagt þetta allt og í rauninni myndast í ljós, hvað ég segja, rýminu sjálfu ákveði tóm. En seinna meir, og ég raunin ekki seinna meir heldur líka á þessum tíma, þá gerir fólk sér grein fyrir því að myrkur einmitt heldur ekki bara eitthvað neikvætt, heldur líka leið okkar frá sjálfum okkur. Myrkrið og við erum alltaf endur í rauninni uppkvöta þessa þennan þátt. Myrkur gæði nú í borgarsamhengi orðið eitthvað sem að ég veit að mörg ykkar eru að vinna talsvert mikið með. En það hefur líka verið gegnum tíðina eins og í okkar samhengi. Ég veit ekki hvort að hafa lesið þessa bók Karls Tryggva Emilssonar sem kom út á 8. áratugnum og lýsir uppeldan sem hreppsóma í upphafi aldar á Íslandi, fátækt fólk. Hann lýsir á einum stað á alveg ótrúlega magnaðan hátt þar sem hann, sko þetta er barn sem er móðurlaust og mér minnir á þessum stað í bókinni sé sem sagt pappans að skilja hann eftir eða fara frá honum hjá hérna vandalausum og það komið alveg gríðarlega illa fram við þetta barn og honum náttúrulega bara þrælað út og hann fær lítið að borða og hann lýsir því hvernig að því hann hefur ekki valda neinni hurð, hann getur ekki farið inn í herbyggi og skellt hurðum og fara að gráta, hann má ekki einu sinni gráta, hann á ekki einu sinni hljóðið, hann má ekkert, en hann lýsir því hvernig þegar pappans hverfur, hvernig hann getur horfið til hliðar inn í myrk torfbæjargöngin og fengið í myrkrinu friðin til þess að syrgja þetta ástand sitt. Þannig að myrkrið hefur líka verið öryggistæki í rauninni fyrir þá sem eru einir á ferli í álöndum þessara veraldar. Og reyndar hérna, já, átti ég mitt heiður hún að því líka var þess heiður sannundandi að vera leiðbeina hérna nýsköpunarverkefni námsmanna í sumar þar sem að einn arkitektur myndi var að gera einmitt svona veru fyrirbærafræðilega úttekt á getu torfbæjarins hvað þetta varðar. Og í gegnum aldirnar, þetta er enda verk eftir hann Búli sem við skoðum áðan, þá hefur fólk að spila mjög mikið á þetta í arkitekturnum sjálfum. Hvernig teikna maður dauðahof, hvernig teikna maður hérna útfararkapellu? Maður magnar myrkrið upp, maður notar myrkrið, maður notar efni sem maður hefur enga speglunargetu, sem sígur í sig af áfergju, hvern einasta ljósgeisla sem mögulega gæti hugsa sér að lenda á því, drepur hann á staðinn. Sjáðu því hvernig hann teiknar í rauninu öfugt gríst hof inn í með götun og með skugga og með dýpi skuggans. Það er ekki einu svona flötu sem að tekur á móti skugganum, þetta er svo djúpt og hérna. Þetta er partur af sömu byggingu þar sem að sjáðu hvernig strúktúrinn er myndaður þannig úr þessu dauða efni og hann er svo þungur að það er svona eins og maður finnur rotnun líkamann sem svona rétt hefur náða að lyfta upp hnén og dettur svona er aftur og deyr. Þetta samspil efnis og ljós hefur alltaf verið hérna hönnuðum hugleikið og maður sér hvernig tíðarandinn breytist í gegnum tíðina. Hér sjáum við hérna Asplún, hinn sænska, gera mörguleiti sambærilega útfarakapellu en sjáum við hvernig hvítar súlurnar eru þarna úr speglandi efni og telja okkur einhvern veginn trúum að gangan yfir í dauða veröld sé talsvert jákvæðri heldur en Búli hérna kannski vildi meina á það. Sjáum við, það er algjörlega sambærileg hérna arkitektonísk element en vinnan með ljósi, vinnan með birtuna í gegnum þessi element gerir það verkum að við sjáum að tíðarandinn er algjörlega ólíkur. Nú,
Och það aftur í borgarlegu samhengi í samhengi hönnunar arkitektúr og mangis umhverfis í hönnunar þessa skipuleggja hvers konar samfélag hvers konar ramma hvers konar umgjörð samfélag veita lífi þeirra einstaklinga sem að þar eiga þrífast eða búa alltaf fyrst og fremst ákvörðuð á tengslum við birtu og ljós hverjir fá aðgang hverjir fá stjórn á birtu á hvaða tíma Hér sjáum við franskaðurinn svissneska arkitektin Le Corbusier og gríðar hérna merkilega og fræga blokkans, þarna tekur hann heilt þorp og í staðinn fyrir að dreifa því yfir, hérna, yfir landsvæði, þá lyftir hann í öll upp í risastóra blokk. Eins og við sjáum við strax þarna hvernig sólin alltaf miðlæg og lýsingin. Og það í raunin á 20. öldinni þegar arkitektar byrja að frelsa heilu framhliðarnar, heilu fasöðarnar til þess að dæla, sko, ekki bara dæla heldur, sko, hvernig gæti mér sagt, sko, sko springja rýmin með birtu. Það ekkert eftir, það allt út á borðunum, það er hérna, það upplýsing, það verið að taka á gegnsæinu, eða sem nota gegnsæi, nota birtuna til þess að útrýma veldi goðsagnar og grunnsenda, kúunar fyrri alda og þarna allt þetta óskynsamlega út með það við skipuleggjum borgir, út frá þessum línulegu hérna rytmum okkar allt á að vera opið fyrir hringra spyrt og lofts hönnun heimila því sjáum við til dæmis eins og hjá okkur við erum með þessu litlu undarlegu svalur hérna út allt sem engin skilur ormlega hvað við gerum við hún til þess að við erum út húsapestina og takin ljós aðalskipulaði frá 1927 og allt sem gerist hér þaðan fjalla fyrst og fremst samvinnu verkfræðinga og lækna að gegnum lýsa íbúðir að það sé raunin mannréttindi að fá íbúðir sem hafa sem eru sko algjörlega hérna upplýstar fyrir alla einstaklinga fjölskyldunar. En það sem er svo áhugavert að á sama tíma, þetta Le Corbusier að spila á kontrabassa, á sama tíma þá gera allir sér grein fyrir hversu mikilvægt myrkrið fyrir breyskleika mannsins. Að á endanum að þá bara þolir mennskan okkar mjög illa vera alltaf svona mikið til sýnis. Og þið sjáu hér hérna, er hann að senda frá sér eitthvað mótæli, sjáu bara drama, sjáu hvernig öllu hérna, samingi þá þeir sem stjórna ljósinu, stjórna birtunni og neyði þarna myrkrinu líka. Þið kannist nú sennilega við þennan sómumann Nikola Tesla sem að segir ef að við viljið skilja alheiminn, hugsið þá í orku, tíðinni og vibrasjónum. Ég fæði sletta þessu. Og það akkurat málið, þetta fjallar ekki endilega að blasta virtu, heldur okkur að reyna að skilja hvernig hérna dreifing og hvernig sveigjanleika birtunar Hér sjáum við Arabasafnið í Arabastofnunina í París sem sem nú vel teiknaði. Þið sjáum hvernig framhliðin minni náttúrulega á hérna á arabískt mönstur, en í rauninni hann að nota svona linsu þarna kerfi frá ljósmyndatækninni til þess að stýra ljósinntakinn í bygginguna. Og í seinni tíðum við tölum aðeins um sólarkonunginn áðan, að þá hefur arkitekturinn einmitt fjallum, hér sjáum við Möbiusarhús UN Studio, þetta bæði heimili og vinnustaður, og þarna sjáum við hvernig nútíma arkitektar sko, vinna akkurat með þessa ljósdreifingu. Hér hérna, tilgangurinn kannski ekki endilega að geta labbað fram og tilbaka í húsinu sinni yfir daginn eða vera alltaf í sól, heldur þvert á móti þá eru hvað ég segja, byggingar þættirnir eða partarnir notaðir á mismunandi hátt yfir daginn til þess að verpa út en líka til þess að verpa inn myrkri og hérna og sól eftir hvað viðeigandi á hverjum tíma. Þannig að nútíma manneskjan hún stendur kannski á örlítið auðmjúkari hátt gagnvart þessu guðlega valdi sínu í dag. Hún spyr sig kannski svolítið sko, hvernig við fara að þessu, hvernig getum við tryggt hvort öðru ekki bara eftir lita ofbeldi, heldur líka hérna áframhaldandi góð lífsskilriði. Og í dag þá ljósið, áður vorum við með upp í himingeimi, nú erum við komin með það niður í nanostærðirnar eins og þið þekkið. Þetta hérna kort af internetinu, þið eru þarna, séu þið, cirka svona einhver staðir. En þetta er raunveruleikinn okkar í dag og við finnum gríðarlega mikið fyrir hann. Við finnum bæði á einn hátinn að við höfum aðgengi að óbúslega miklu valdi í gegnum ljósið, gegnum ljósleiðarana, í gegnum
ljósið sem birtist úr tölvunum okkar. Við sjáum hvernig þeir sem ekki hafa aðgang að rafmagni, það verið að þeir til fyrirbæri sem heita dollaratölvur sem að eru í framleiðslu sem svona þróunarhjálp fyrir börn og skóla í Afríku, það sem að reyna að búa til litlar maskínur sem hægt einhvern veginn að trekki upp af því að ljósið á tölvuskjánum algjörlega miðlægt í því að afla sér þekkingar og tengsla í dag. Og margir halda þér að þetta sé raunni hinn tærasta myndbyrting lýðræðisins, en aftur það kannski ekki akkurat þannig, því að í þessu tæra flæði ljós auðvitað valdhafa sem að tryggja eða tryggja ekki aðgengi annarra að þessu ljósi. Og við vitum líka að það eru gríðastóri partar af heiminum þar sem stjórnvöld hafa hreinlega blokkerað fyrir aðgengi að þessum ljósvökum sem síðan birta manni þekkingu. Og aftur yfir í þetta eftirlitssamfélag, því að með þessari dreifingu höfum við líka, eins og njósnir bandaríkjamanna undanfarna mánuði hafa sýnt okkur, að við höfum alveg gríðarlega panoptíska aftur getu til þess að fylgjast hvert með öðru. Og hér höfum við tilvitnin í finnska arkitektin og fræðmann Jóhannes Palasma sem segir að þetta eftirlitssamfélag verði alltaf að einhverju leiti svona gæjufíkið og sadist í rauninni, og að þetta sé í rauninni andleg píning, andlegt ofbeldi, og þetta gríðarlega háa birtustig sem alltaf skellur á okkur án afláts, að það gerir það hreinlega verkum að við eigum ekki eftir neitt stað til þess að hverfa til okkar sjálfra með okkar breyskleika og lífið. Allt úti og þar með geta möguleikarnir aldrei verið til. Við eigum ekki lengur myrkrið til þess að búa til alla möguleikana, því allt bjart, allt upplýst, allt orðið tómt í rauninni. Við erum orðin algjörlega valdlaus í okkar einn lífi í krafti ljósins. Og það var gríðarlega fallegt að sjá hvernig við leitum í ljósið á algjörlega grundallar svona eða innsæðisfullan hátt. Fóruð einhvern tímann í bæ þegar að mótmælin voru sem mest. Sjá hvað gerist niður í bæ, þegar allt fer endanlega yfirum, þá er það í krafti þess að það kveikti Oslo og trénu og það gríðarlega stórt bál sem myndað fyrir framan þinghúsið á Austurvelli. Og þarna myndum við allt einu stað aftur, við myndum aftur eitthvað grundvallar samfélag. Og það alveg þarna, ég bara ákveða að hlaupa niður í bæ til þess að vera vitni að þessu, og það varð algjörlega magnað að fylgjast með því. Hvernig allt einu í krafti þess að varðeldar okkar mann eitthvað sem samfélags myndaðist einhver staða, einhver staður, staðfesting á tilvist mótmælana sem ekki hafði verið áður þegar við mótmæltum 17 vikur í röð klukkan 3 á laugardögum þegar enginn var í vinnunni, hvorki þingin eða við sjálf. Og það líka gegnum ljósið sem svo mikið af okkar andófi, sem svo mikið af okkar pólitíska starfi mun fara fram. Þetta er Sheila Kennedy, bandarískur arkitekt sem hefur verið að þróa Portable Light Project, þar sem að verið að vinna með í rauninni einhvers konar sólarsellur sem opnar eru inn í efni. Og það hafa verið að vinna þetta verkefni í Mexíkó með minni samfélög. Aftur, þetta gerir litlum, ég held að þær sem vinna með einstæðum mæðrum, sem sagt mæðrum, kleift að vinna á kvöldin heima á sér, hlaðu upp litlu móbilsímana sína með þessu efni. Þetta er bara svona lítið efni sem er bara lagt út í sólun og daginn og tekið svona kvöldin. Börnin geta lesið og lært á kvöldin, og það sem meira verð, mæðurnar þurfa ekki að eyða miklu af peningunum sínum í ljós í ljós, heldur geta í rauninni, og þurfum heldur ekki yfirgefa heimilisinn til þess að vinna lengi framöftir, heldur geta gert þetta bæði heima á sér í krafti þessa inngrips. Sama og við erum að sjá gríðarlega mikið ég vona að við heyrum aðeins meira sem að gera ég starf sem á eftir, að við erum að sjá hvernig hugsuður, hönnuður, listamenn eru að nota lýsinguna mikið í borgarsamingi til þess að setja spurningamerki við átakaflötin í borginni. Hver við erum, hver má segja hvað, hvenar, þegar ljósið er svo magnað því leita að það er svo erfitt að greina upptökin nema maður þekki hvernig það virkar. Og því þetta er verk Markus Sótes, þar sem hann hafði fengið leyfi en fékk síðan ekki leyfi að leyfa fólki að senda texta á bókasafn Kolumbía háskóla. Eftir mikla viðræður þá sagði hann, nei heyrðu, það er þú mátt að, ef þú ritskoðar hvað fólk sendir inn, og sagði, nei, það var akkurat þetta málið, ég ætla ekki að ritskoða, ég er að æfa mig
eða hvað segja, ég að spyrja til tjáningarfrelsis sem þið vilja meina sé einn í Bandaríkjunum og þá var allt blokkerað og það sem hann gerði var að hann bjóð til í rauninni sko sjóræningja sendingu á þetta sama bókasafn og gerði þetta áfram en það var ekki þetta að gera, það var ekki þetta að sanna þetta væri hann en ekki einhver annar það var ekki þetta að finna hvaðan vakinn kom því að hann hérna skautaði þannig fram þannig að ljósið og lýsingin verður gríðarlega mikilvæg leið til þess að, að hérna já, að, að kljást við almennsrýmið eins og ég sagði þá hef ég haft hérna gríðarlega mikla gleði og, og ánægði því að vinna með félagsmönnum innan, innan félagsins í, í hérna í til dæmis þessari samkeppni frá fyrir nokkrum árum þar sem við vorum að, að, að gera tillögu lýsing á borgarhverfi og mér langar kannski svolítið að enda þessum nótum að, að, að það svo mikilvægt að skilja að lýsingin þarf auðvitað að vera viðeigandi alveg eins og barnið áðan í hérna hjá fátæku fólki að þá getur verið alveg hættulegt fyrir mannesku að vera ein á ferli nótt á yfir upplýstu svæði ef að þeir sem mögulega getur ráðist á hafa hérna rökkraða jaðrana til þess að fela sig gagnvart henni. Við þurfum að geta spurt hvað viðeigandi bæði út frá sjálfbærni, út frá orkunýtingu og út frá hérna út frá pólitísku samhengi. Það bíllinn eða það manneskjan sem, sem fær hérna aðal sviði getur maður sagt. Þannig að sennilega þurfum við núna á þessum tímapunkti að, að horfa svolítið í augum við okkur sjálf. Grunn eining lýðræðisins býr kannski svolítið hér í þessum spegli og sérstaklega hjá okkur hönnuðum sem þurfum og höfum getu, höfum í rauninni annars konar getu heldur að margir aðrir til þess að beita þessu, þessum ljósi. Og hérna, og þessna langaði mig til þess að enda á þessum nótum að biðja og hvetja ykkur sjálf til að gera ykkur grein fyrir því guðlega valdi sem þið hafið í krafti þekkingar ykkar, kalla alltaf til viðeigandi samstarfsaðilega í hvaða verkefni sem þið takið fyrir, hvort sem það að lýsa götu á Eyrarbakka eða, eða taka þátt í að lýsa upp í jökul á kostnað einhverja gamla banka í einhverja alþjóða samhengi. Spurðu ykkur öll að því hvernig þið beitið þessu gríðarlega öfluga guðlega valdi sem ykkur hefur fært. Takk fyrir. Bæðir að færast frá því og líka bara sko þarna það bara verið sýnt fram á að, að þessir línulegu rýtmar okkar ég meina það bara verið sýnt fram á í samhengi sko geð þarna hjúkrunar til dæmis að það bara beinlínis hættulegt að vera í þessari og þetta vitið þið kannski mörg hver betur en ég að vera í þessari sko þarna hvað sé stanslausu línulegu þarna birtu hvað þið segja, vera undir þessari stanslösu árás, þessari jöfnu birtu, að líkamennir á okkur þó við þurfum ljós eiga bara mjög erfitt með að, að, hérna, að fá stríða til lengri tíma. Þannig að, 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 að það að fá og hvíld og það sama á við og gerir það fyrir Rósa koma inn að það kannski líka svolítið eftir að, að hérna, í stórborgarsamhengi og annars slíkt sko, þá er hérna, á sama tíma og vorum við myndi að ræða á þann að auðvitað gerir ljósið það verkum að glæpa tíni þarna lækkar kannski að þá sko árás ljósins á okkur sjálf sko vangeta okkur til þess að hvílast gerir það verkum að þetta rýrir þetta lífsgæði okkur líka þannig að þetta hérna ég held að þessi engin tilviljun að fólk sæki meira og meira í myrkrið sem svona já og aftur ég held að líka bara innra með sér skilji fólk að, að, að hérna, það sé bara stundum gott að fá að vera í skugganum og hérna Já, eiga við faðma sína skugga hliðar, eins og það stendur. Já, maður hugsa svolítið sko, þegar þú leitur það skamta í stundum sem við stundum talað og hvort að við séum að það er svo mikið andstæðir í ljósi og myrkri á þessu landi. Já. Að hérna, það þýttur að hafa svolítið áhrif á okkur að við erum kannski ekki alltaf í balans einhvern veginn. Nákvæmlega. Það er að fara á veturförð með börnin sín í skólan, sko, þetta er
Far með það í myrkri. Vetrarhörkur og það er bara svarta myrkur og það eru kannski menn byrjar að smíða hérna húsi hliðina. Maður skilur ekki sko alveg hvort við eigum ekki að færa á maður kannski bara að vera vakna klukka 9 eða... Já, bara með birtunni, já, þarna, já, af því að svo ferðu líka heim í sama myrkri sko. Og hérna, já. Kannski búin að vera inni, ég veit um mínu part að ég getur að æfa þá ég að æfa í svona svörtu rými. Ég fer inn í leikhúsið í myrkri og ég kem út úr því á tíma fyrir því. Og hvernig því er því? Það er líka, já, það hefur líka verið sýnt fram á. Það er akkurat, ég meina, við höfum bara líkamlega þörf fyrir þarna þau vítamín að þar sé að þá kvata sem koma úr sólarljósinu og það hefur sýnt fram á það og það var kannski eitthvað sem við þekktum en það er mjög áhugavert hvað við höfum í rauninni gert lítið að vera með sólarlampa eða eitthvað svoleiðis til þess að hérna já, í ljósum sko en maður getur einmitt líka bara spurt að því við erum líka svolítið svona kvatvís þjóð og við hérna við erum það hefur kannski, það mætti kannski færa rauk fyrir því að hér hafi orðið ákveðið náttúruval það þýðir til dæmis ekkert mjög mikið að vera mjög þarna upptekinn af skipulagi og vera mjög hérna svona afrakstur smiðaður og búa á Íslandi því allt er bara komið eldgos allt er í vaskinn þannig að maður þarf alltaf einhvern veginn að vera svona með stutt minni og halda áfram en það er mitt mjög áhugavert að við skipulegjum ekki samtílað okkar þá þannig að við getum bara hérna verið með alltaf út átna á sumrin eins og brjálæðingar og lagst bara hýði á vitunum það var það sem að gerði gamla þetta, það var ekkert hægt að gera já, þar að segja, bændur fóru og réru í þessum hryllingi og fiskuðu Og aðrir sátu heima í myrkri og voru kannski bara meira meina í hýði. Þar að segja að það var ekkert annað hægt að gera. Það er líka svona sólarpanik sem að gerist á sumrin. Þú bara fríkar út af því þú ætlar að fara á Íslandina og í sumrin og að það í bæinn og að þetta köpa besta ísinn og allt er svo mikið sem þú ætlar að gera að það gott við þau sko að bara að loka verslanir og allt er gerist. Við erum ekki alveg staðan til að jóta bara momentsins einhvern veginn. Ég held að í samhengi valdsins sko, þá held ég að við myndum gera okkur mikil greiða að við til dæmis færum bara skipuleggja hérna lífið í þessu landi út frá þessari staðreynd. Algjörlega grínlaust. Sæðisfjörður er þannig að þar fer sólin bara hjörnum og þar myndast mikið myrkur, miklu fyrir. Þau eru búin að þar eru íbúin að vera. Já, ekki bara Sæðisfjörður, þetta er náttúrulega svo dásnægt og ég meina þau ykkur sem að koma utan að landi það ekki náttúrulega sólarkaffin og annað slíkt sko. Ég meina allir firðir það sem að sko, sólin fer, hvað veturna fer hún hæst, hvað sex á dimmustu dögunum þarna rétt fyrir vetrasólstöður þá fer hún 6 held ég hérna gráður uppi við sjóndeildarhringinn þannig að það er meira minna sko allar sjávarbyggðir landsins fyrir austan og vestan eru algjörlega hérna hvað ég segja ja fá ekki beina sólargeisla enda er þetta sólarkaffi hérna hefur mitt allir sem komur að segja fyrir Ísafjörð eitthvað þekkja það hafi ekki heyrt og eða ég vil færa þá á sólarkaffi marg oft þegar er loksins fyrsti hérna ljósgeisli nær inn í bæinn þetta er náttúrulega magnað á akkur er hún að tvær stundir ljós í einu mánuði. Já. Tvær stundir. Það er rosalegt. sem færa okkur kannski aftur við því er þessa lýsingarhönnun í þéttbýli, sko. Hvað getur við gert, sko, sem lýsingarhönnun er og við lýsingarhönnun til að búa til einhvers konar einkenni fyrir, sko, orkið að verður því. Já, þú veist hvað viðbra. Já, þú veist það sem við erum að vakna í myrkri og erum að fara heim í myrkri. Já. Hvað getur við gert sem lýsingarhönnun til þess að búa til... Sko, eitt sem, já. Eitt sem er einst algjörlega augljóst er sko því sjáum bara hvernig sko mennskan hefur svona aðferði til þess að hérna bjarga sjálfu sér og sjáum bara, ég meina það er ekkert mjög langt síðan að borgaryfirvöld báðu fólkum að skilja ljósa, þessar svona hvítu ljósaperur eftir fram við vetrarhátíð akkurat sem er núna og enda líka finnum að bara tilfinnilega hvernig daginn er að lengja þessa dagana en þetta hefur haft greiðlega mikil áhrif á borgarmyndina, að allt einu séu áfram, að jólin sé ekki bara allt einu búin og 13. Árum allt fær bara allt einu bara hrannast inn vísaskuldir og þunglindi og mest, já, að þetta framlengir og ég held að mörgu leiti að með því að bíða ekki endilega og eins og mikið af ykkar hérna, félagsmönnum er akkur að þetta gera, að vera proaktív sem hönnuðir, þar að segja að bíða ekki bara eftir því að besta eitthvað hérna, eitthvað ljósaplan og finna einhverju fína lampa, heldur að taka ábyrgð á því að hanna sko, þú veist, hvers konar ljós eru til dæmis góð til þess að hanga áfram
fram. Hvaða ljós eru betri en önnur? Hvers konar og hvaða staðsetning og búar hreinlega til lausnina því við erum 300.000 manns. 300.000 manns ekkert. Þannig að þau okkar sem vitum eitthvað okkur ber næstu siðferðisleg skylda til þess að bara býma því út, að geisla því út. Þannig að það eitt. Og aftur eins og þessar frábært, það svo frábært að sjá hvernig borgaryfirvöld eru farin að skilja þetta betur og til dæmis skipuleggja samkeppnir þar sem að sko fjöl, hvað séu, ég ekkert voðalega hrifin á orðinu þverfaglegt af því að við fyrst í rauninni ekkert viðfangsefni nútíma samhengi þess aðeins að ein tækni, þekking eða fræði deild geti svarað henni, þannig að sko við þurfum að taka höndum saman, þannig að það er svolítið það sem ég á við líka með því, sko, þú veist, að maður fær verkefni að taka sjálfur upp á því að kalla til alla þá sem mögulega getur hjálpa manni við að taka góðar ákvarðanir til þess að skilja hvers konar því að Eyrarbakki og Ísafjörður er ekki endilega það sama þegar kemur að lýsingu. Það er ekki endilega sömu þarfir. Þannig að taka ábyrgð á því að skilgreina fyrir kúnan sinn hvað, hvernig og hvers vegna, sko. Frekar heldur hann að þið sé til ein þumalputtalaust því miður og sérstaklega ekki landið svo okkar þar sem að einmitt maður fær hérna útlendinga og maður febrúar að mars fólk spyr, já, hvenær verður bjart? Og maður bara svona, það er einhvern tímann, sko, það verður einhvern tímann bjart. Já, þú veist, þetta breytist bara hreinlega svo hratt að það eina sem maður veit er að jólin er kolsvartamyrkur og sumrin er alveg fáránlega birta og þar á milli er þetta bara eitthvað, já. Þannig að það er ekkert, og hvað þýðir það? Hvað ætlið þið að gera því? Já, þetta hefur sko, manni finnst svona hlutinni verið að breyta svolítið hratt sko, eða sko, ef maður skoðar svo hugsaði sem það er svarið það að sko, maður sé þessi gamla timbur húsa steinum sem eins og í Vesturbænum og víða að það eru garðar í kring en það var aldrei pælt í því að eitthvað að, þú veist, pallur eða ganga út á einhverja verönd og út í garð það var bara, það var ekkert það var þetta myndir að fólk voru upp með borðið sín og stilti sér upp í kakó og bökflösk og tekið mynd og matbarnir. Nei, þetta er líka bara eitt af þessu sko, með að þetta sé litla þjóð okkur og er einmitt mjög stórt viðfangsefni rannsóknirna okkur upp í arkitektubrautinni í Listaháskólanum að það er okkur að þetta hvernig við byggjum í rauninni sko, Reykjavík er öll byggð upp á 20-30 árum 700% nýs lands er brotið undir þessa mótinísku byggð. Það er gríðarleg sko fólksflutningar alda frá þessu svona, ég meina í upphafi alda býr 90% fólks í þorpum út á landi og nokkrum fiskiþorpum, en er langmestu leiti til sveita og hérna, og það flytur á mölun og maður er fyrst sinn sko þegar maður, ég veit ekki, Indriði G og Ásta og Elías Már þegar maður lesa þessar bókmyndir og maður er alveg bara svona býtu alveg rólegur, þetta kann ekki verið svona hræðilegt gjálífið að mölinni, ég meina mölin er austurvöllur, hversu æðilega, þú veitir. En málið er, jú, það er það. Það er alveg gríðarlegt stökk að koma frá sveitinu og í borgina og annað að við steypum í rauninni allra okkar borg út frá í rauninni hálf úreldum hugmyndum mótenisma, funkis og garðamenningu. Komum úr sveitinu og finnst góð hugmynd að fá þennan garðskika en þessi garðskiki hefur ekki verið neitt annað fyrir okkur undanverðin 100 ára eða 70 ára eða frá því við byrjum að gera þetta, heldur en einhvers konar félagsleg teppa á mannleg samskipti. Það notar enginn þessi garða. Þú veist, og þessi garðar verða ekki ásamt stórrisonum og bílastæðanum til þess að drepa endanlega alla mögulega, sko, hvað ég segja, allt mögulegt svona flæði mannlegar hérna nándar í borgarsamhenginu. Kaffi húsamenn, skilur, að setjast út og setja í sólinni, ja. Þú stærði ekki langt síðan eitthvað að gert bara þetta nýr í austurströndi. Nei, og það eru bara þarfirnar sem að kalla það. En sjáðu hvernig þessi garðar mitt verða samskonar sko ofbeldistæki birtunar og hérna þessi ofurlýsinga þegar maður er að labba, þegar maður gerir svona mannlegar tilhjörnir til þess að sko setjast út með kaffi sig til þess að mynda þessa stemningu að það finnum maður einmitt strax að ég er eins og sviðsett út í garðinu mínum. Ég næ ekki augnsambandi við þann sem labbar framhjá þannig að við þurfum bæði að hafa mjög einbeittan brotavilja til þess að tala saman og allt verður mjög klúðuslegt ef sambandi okkar var ekki eiginlega bara, þú veist, ástarsamband fyrir, sko. Þannig að þetta svona, þetta er svolítið flókið, sko. Hvernig heyrið þið í? Heyrist ekki leikonanni? Ég var sérstaklega ráðin til að gera þetta. Þið hefði þetta látið mig vita, ég hefði þetta hækka rödd mína. Já,
ég skal bæta á þessu því snarast. En eigum við ekki bara að fara að halda áfram? Held. Takk hjá það fyrir til.